Ib tsoom phooj ywg yog, hnub no peb los mus tsev tab sis mas cov nab lawv tseem coj kuv los mus saib lawv qhov chaw lawv ua cov hej hav nyaj na, nyob rau sab Xam Nuam na. Kuv nrog cov nab los saib, saib seb lawv ua cov hej hav nyaj cov nyuam qhuav nrov tau ib ob xyoos nyob rau peb teb chaws Nplog no xwb yom. Hnub no cov nab lawv yuav coj kuv los saib na, peb plaub leeg tsib leeg na, tsib leeg rau kuv na. Kuv nrog cov nab los saib na, peb mus saib ua ke tias lawv ua cov no lawv ua zoo cas no na yom. Peb mus saib na, thaj no lawv cov muaj heev no na, cov hej hav nyaj no, lawv hais ntawd na. Lus Suav lawv hu tias xi thum na yom. Lus Nplog lawv hu kuj tsis tau muaj thiab, lawv hu tias hej hav nyaj xwb no na. Tuaj saib khej phwj thib saib zoo cas no lawv yeej ua lawm na cov no na. Coj nej mus saib na, tias vib thim lawv ua li cas, tab sis xyov puas muaj Suav nyob, kuv thaij me rau peb saib txog lawv tej kheeb cam tuaj ua xwb na. No yog ib lub kheeb cam. Koob xwb tau mas. No yog cov kheeb cam na, cov kheeb cam na cov no na, cov kheeb cam lawv coj tuaj ua na. Cov no yog cov ob hnub ib kuv mus nrog lawv ua rau nram peb kheem Xeev Khuam Npee Kham nrad na, cov no na, peb mus nrhiav nrad thiab na. Cov no yog nyob rau sab Xam Nuam no los muaj na, muaj ntau tshaj plaws nyob hauv Nplog no ces tsuas yog peb Xeev Khuam thiab Xam Nuam xwb na. Cov no yog cov dais, cov dais lawv nqus dej, lawv poob dej poob poob no nce na cov no na. Cov no yog lawv tuaj qhib ua kiag no, haib kawg na ib tsoom phooj ywg na. Liab suav tau me yus tha su. Lawv Pab saib na, pab saib saib zoo cas na. Mas fauj nej hais qhaum a? Xoom pis lawm. ປະມານ 4 ເດືອນ ປະມານ 4 ເດືອນລະ ຖືວ່າລັດຖະບານຍຸບ ເຂົາລະຍຸບນະ ຍຸບເຂົາລະ ຍຸບເຂົາລະພາກິນຈຽງປີກາຍນັ້ນ ໄປຊື້ກິນຈຽງແລ້ວພັດ ລັດຖະບານບໍ່ໃຫ້ເຮັດເຖີ ຄຳກ່ອນກໍບໍ່ໃຫ້ມີເຂົ້າມາ ຈາກຈີນຈາກນີ້ກໍມີເສັ້ນເດ້ ພັນເສັ້ນພັນເມືອເດ້ ພັນເສັ້ນພັນຈາໜຶ່ງພັດ ຢູ່ມາເຮົາຈາກຈີນຍັງເປັນນ້ຳມັນນີ້ລະ ໄປກິນຈຽງ ຖືກພະຍາດໂຄວິດນີ້ລະບໍ່ມາເລີຍ. ໂອ້ ແລ້ວເລີຍເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ເຮົາມີແຕ່ວ່າເຂົາຄືທ່າເນີ ໂອ້ເນີ ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ປີໜ້າເອົາປີໜຶ່ງເອົາ ຈຳເປັນກໍໄດ້ຢູ່ຖ້າຊະລົງນະ. ຢູ່ຖ້າກໍເຂົາເອົາເງິນເດືອນໃຫ້ກໍຢູ່ໄດ້. ແລ້ວກໍໄດ້ເດືອນລະລ້ານສອງ. ເຂົ້ານ້ຳເຂົາກໍລ້ຽງບໍ່? ລ້ຽງ. ມີຄົນມາສົ່ງໃຫ້. ນາເຮົາອັນນີ້ ນາເຈົ້າອັນນີ້. ເອີ ນາເຮົາ. ກໍພໍດີວ່າມາຢູ່ນີ້ເຮັດນາເລີຍເນາະ. ໄປເຮັດນາ ເອົາລູກເອົາເມຍມາຢູ່ນຳ. ເອີ ເອົາເມຍ ເອົາມາລະເມຍມານອນນຳເຮົາ ເຂົາລະໄດ້ເມຍເດືອນໜຶ່ງ 500,000 ເຮີເມຍ. ໂອ້ຍ ເປັນກະຕາກິນແທນເດືອນເມັດສອງລ້ານເດືອນເດີ. ກໍໂອເຄເລີຍເດ້ ຢູ່ ເຮົາບ້ານເຈົ້າຢູ່ໃສກັນແທ້? ເຮົາກ້ານີ້ໄປ ໂອ້ ກ້ານີ້ໄປ ຈະບໍ່ຂຶ້ນພູມານີ້ເລີຍ. Tus no na lawv ntiav tuaj zov lawv cov kheej no yom, hnub xyoo no covid thiab, yog li ntawd lawv kuj tsis tau pub cov Suav rov qab tuaj ua yom. no yog ob tug huam nab thiab na. Coj peb mus saib no ib tsoom phooj ywg na. Coj peb mus saib tias kev lawv tuaj ua zoo cas na yom, nrhiav nyiaj nrhiav kub. Hnub no yog ib hnub tshav kub kawg thiab na, tam no yog 9 moos ntawd, tshav kub kawg thiab na. Cov huam nab lawv kuj siab zoo thiab lawv kuj coj kuv los saib thiab yom. Lawv ces coj kuv los saib seb lwm hnub ua li lawv hais seb puas muaj hmoo tau mus nrog lawv ua no na. Tus kav thoj lawm, kav thoj zoo no na. Sab no lawv tias muaj heev thiab no na, sab no na. Tej nej tuaj saib, lawv kuj ua ntau tus kav thoj kawg tso saum no los mus na. Nrog lawv tuaj ua hauj lwm tau ob lub hlis. Lub hli xub thawj peb yog xam luaj cov hej no thiab na, hej Ham Nyaj los hej Xi Thum, tab sis peb ua rau sab kheem Xeev Khuam na. Kuv los yog nyob rau kheem Xeev Khuam thiab tab sis yog lub Mees Kham na. Mees Kham. Lub hli tas los no peb ua nyob rau Mees Kham yom, kuj yog cov hej no thiab. Ces tag ntuj nqis nag ces tsis zoo ua yom. Ces kuv ho nrog lawv tuaj ua rau sab Xam Nwm no, tab sis Xam Nwm no peb tuaj nrhiav cov pob zeb na. Lawv ua ces ua no xwb na. Lawv tso cov dej yaug pem saum roob saud los yom, ces nws yuav los ntws rau lub pas no. Lawv mam kaj toos cov no nyob rau tej co pas tej co pas no xwb. Thiab li cov pas no ces yog cov pas lawv muab dej tshuaj rau yom. Lawv muab dej tshuaj rau ces mas mam yaug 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 mus na, mam yaug cov kheej ntawd mus na, coj peb mus saib na, tias nws zoo cas na. Haib kawg, loj kawg loj kawg. Suav mas suav tiag tiag lawm, ib sim neej no lawv ua tau haib kawg. Kuj tsis tau pom kiag thaum lawv tuaj ua saib zoo cas yom, tam sim no rau qhov tais no lawv phav tag thiab, kuj tsis tau pom kiag thiab na. Xav tias lwm hnub yuav tsum pom xwb yom, yuav tsum tau nrog lawv ua ib hnub xwb no na. Zoo no na, muaj txog ntau lub pas tib co dej ntsuab xiab xwb. Pem ntaub yeej ntsuab thiab ces dej ntshiab dej ntsuab thiab ces haib heev na. Tsoom phooj ywg mus saib, coj nej mus saib tias kev khwv nyiaj ntawm neeg Suav thiab peb neeg Nplog zoo cas na yom, lawv rau siab lawv tuaj nqis peev loj npaum cas no na yom, thiab ho mus saib tias cov hej no nws ho muaj nqis npaum li cas thiab no na. Muaj tag nrho yog ob plaub tsib lub, tsib lub cov pas loj loj no na, saum no na. Muaj tag nrho yog tsib lub na. Tsib lub. Ub, tsis tau pom lawv ua li, tsuas yog tuaj nrog lawv xam luaj, qhov chaw no yog qhov chaw lawv tuaj ua kiag na. Ho yav tag dhau los tsuas yog nrog lawv xam luaj, kuv yeej nrog lawv xam luaj ob lub npaum li xav dhau los thiab yom. Tuaj mus txhais lus rau lawv yom. Saib mus pom lawm na, tsoom phooj ywg na. Mus rau cov roob sab tim no yeej muaj tag nrho no na. Cov roob tim no muaj tag nrho. Hnub no coj nej sawv daws tuaj saib hais tias lawv ua zoo li cas no na yom. Lawv ua ces ua li no na, txog vib thim ua cov hej na, hej Ham Nyaj hej Xi Thum nyob peb Nplog na. Lawv ua ces ua no xwb na. Tus tid yog tus tuaj zov na, lawv ntiav tuaj zov lub xuaj no rau qhov tias hais tias hauv qab tseem tshuav thiab na. Sab saud tseem tshuav no na. Peb mus saib sab saud, zoo li sab saud tshuav cov pas no thiab no. Sab saud tseem tshuav thiab, peb mus saib sab saud zoo cas na. Ub, tshav kub kawg kiag li, dub tawv tag li. Tuaj hauj lwm no ces tiv tshav ntau xwb. Lawv ua tau haib npaum no thiab yom. Ntoo loj li qhov nej pom no. Ntoo kuj tseem loj loj li no siab siab no thiab. Coj nej mus saib sab saum no saib zoo cas na. Lawv kuj tias sab saum no tseem muaj thiab na. Lawv ua ib qho ib qho li no mus yom. Saum no kuj muaj thiab. Zoo no na, sab saum no los zoo ib yam sab hauv thiab. Saum no muaj peb lub, saum no muaj peb lub na yom. No ib lub, no yog lub thib ob na yom, lub thib peb nyob puag tod, coj nej mus saib. Suav lawv tuaj nqis peev ua tsis yog dog dig thiab yom. Haib kawg kiag, peb lub plaub lub saum no, saum no muaj plaub lub na. Saum no muaj plaub lub. Zoo no na, tsoom phooj ywg na. Luag tej tias tsis tau pom tsis paub no na yom. Hnub no tuaj pom kuj tuaj txhais lus no nyiaj hli kuj tsawg tsawg thiab na yom, txaus noj txaus haus xwb. Tab sis mas yog kuv hais tuaj ua pab xu kas thiab tuaj ua kom paub txog tias lawv ua zoo cas na yom. Cov tod yog cov muaj dej lawm, peb tsis pom lub no lub tsis muaj dej na, hais tias sab hauv no lawv khawb tob npaum li cas na yom, tiag tiag yog tob npaum no na. Tob heev na, qhov no hauv yog tias yus poob rau qhov no hauv ces tawm los tsis laib na yom, yog tsis muaj ntaiv tsis muaj neeg tuaj pab na yom, tob heev na qhov no na. Qhov no tob, qhov tob ntawd rau hauv ntshe laij ntawm 5 mev na, 5 mev los yog tias 5 mev muaj kawg na. 5 mev, 5 mev tob na. Qhov no hauv na, cov pas no 5 mev tob na. Haib heev na, lawv ua tau haib npaum no na. Hauv no lawv kuj muaj chaw tso dej tawm tso dej nkag ces koj mam yaug tso dej tshuaj no, lawv mus ua ib chaw kaj toos rau puag nram qab nrad na yom, ces thaum cov hej xi thum no nws mam li tawm qhov no mus rau puag nrad na. Qhov no yog thawj zaug tuaj pom na yom. Yav tag dhau los kuv tuaj txhais lus rau cov hauv na, lawv kuj tsis tau coj kuv tuaj pom thiab, lawv kuj qhia qhia vib thi qhia, lawv kuj ab tij npais xwb, zaum no yus pom kiag qhov muag na, zoo no na. Zoo no na, cov no cov muaj dej na, cov no cov muaj dej na, peb mus ntsia cov muaj dej saib zoo cas na yom. Muaj dej ces zoo no na. Ntsia no xav tias ntshe ntiav ntiav no tab sis mas tsis ntiav na yom, zoo li lub tom no tob heev na, 5 mev na, 5 mev tob na ib tsoom phooj ywg na. Thaum no yog cov pas tas kuv coj nej tuaj saib ne yom. Nyob rau sab no roob ha kuj tseem loj kawg kiag thiab na, xyoob ntoo kuj tseem loj kawg na sab no na. Sab no mus rau puag tim no lawv tias tim tej roob lawv tias yeej muaj cov hej xi thum no ntau heev no na. Teeb tej qhov coob mus hias cub ni aib ko mas fauj hab qhaum li as. Kuv mi yub as, qhov coob hias ni. Qhov coob hias ooj mas pes no dais. Hej pab phej ni na. Mas yub tias bus hub cov qhov au ne.อันนี้เป็น qhov coob hias ni mas xaij nab yas vas mas xaij yas. แสดงว่าพรุ่งนี้เขาจะใส่น้ำยาใส่ แต่ก่อนนะ แต่ก็บ่มีใส่น้ำยาเลย เอาไปซื้อ รัฐบาลให้ซื้อ หนาว หนาวเขาซื้อแล้ว หนาวอ่ะ Kuj nug lawv, lawv kuj tsis paub li thiab no na. Lawv, yog peb hais thaum lawv tuaj muab lawv kuj tsis qhia thiab yom. Ua mus ni daj hob no. Cov hauv nab lawv txog pem hauv tham tham lus pem hauv. Cov hauv nab sua lawm. Ua, tag tes na. Laim thiab no. Pas ne kooj coob tiag tiag lawm ib tsoom phooj ywg na, sab no na. Tau kuj lawv tias ua tsis tau pob kws, kooj coob heev na. Ua. Nqis lawm, rov qab nqis puag tid, peb lub tsheb nyob puag tid. Rub los seb puas pom yom, peb lub tsheb, peb lub tsheb nyob puag tim ob lub tsev tim no na yom. Nyob puag tim lub tsev liab liab, lub tsev liab liab puag saum no na. Puag tim no na peb lub tsheb. Lub tsheb peb tuaj, peb tuaj Fortuner tuaj thiab. Li ntawd ua tsaug na ib tsoom phooj ywg, li ntawd kuv yuav rov qab lawm thiab, peb tuaj saib me no xwb na yom.